Wamkelekile kwivangeli ngokutsho kukaprofethi Siphamandla Horho. Imfundiso yanamhlanje ityhila isizathu sokuba abanye abantu bagule. Hlala ubukele kwaye usikelelwe njengoko umamele. With Jesus Fellowship Church of All Nations, ichukumisa ubomi, ichukumisa izizwe, ichukumisa ihlabathi. Glory be to God. So siye uncwadi kaYakobi, amen, chapter 3. Praise the Lord. Sizawufunda phana namhlanje. Glory be to God. Ndibona umoya kaThixo ufuna uba sithethe siphele endaweni mayelana nale ndawo. Glory be to God. Amen. Amen. Into endifuna siyiphawule, amen, phambi uba singene nzulu kwezi zinto endifuna sithethe ngazo. Praise the Lord. Yinto yobana iBhayibhile lona wehlayo, amen, ikwangulona wathini wenyukayo. Praise the Lord. Amen. Andikuqhelanga kakhulu ukushumela ngesixhosa kodwa ndizazama isixhosa sam ndisikhangele. Praise the Lord. Ithi lona wehlayo kwisiNgesi ithi he descended into the lower parts. Ithi wehla waya kwezona ndawo zitheni zakhe zaphantsi. Wehla waya kwiindawo ezitheni eziphantsi. Nikhona bazalwane, akathi wehla waya kwindawo ephantsi. Uthi wehla waya kwintoni? Kwiindawo ezitheni eziphantsi. Haleluya. Ngamanye amagama phaa kule ndawo iphantsi kuneendawo. Uthi not into the lower part. Uthi the lower parts. Uthi zangonele nje kukwehla kodwa waphinda wathini? Wenyuka. Praise the Lord. Amen. Waphinda wathini? Wenyuka. Amen. But into enzama uyithetha bazalwane into ethi obu bomi siphila kubo, glory be to God, abobomi nje benyama negazi. Yiyo lona athi uPawulos xethethayo nomzamo esiwuzamayo angokuzamana nenyama nantoni negazi, kodwa silwa nantoni nemimoya neziphathamandla namagunya alawulayo esibhakabhakeni. Nikhona bazalwane, kunelizwe elingabonwayo. Nikhona bazalwane, incwadi yamaHebrew chapter 3 xa ithetha ithi ngokholo sikwaqonda okokuba eli libonakalayo liphuma kweli litheni lingabonakaliyo. Ngamanye amagama, amen, yonke le nto ibonayo uthi iphuma kwinto etheni engabonakaliyo. Kanti eli lingabonakaliyo lilawula eli litheni libonakalayo. Nawe isasobe uqhubeka kuphefumla, uthetha, uhamba, kungenxa yomntu ongabonwayo. Mhlala mntu ungabonwayo ephuma emzimbeni, lo ubonayo uvele awe phantsi abe sisibhukubhuku. Ngoba ukuphila kwakhe kuxhomekeke kulowo utheni ungabonakaliyo. Ngoba ilizwe, amen, elingabonakaliyo lilawula eli litheni libonakalayo. Isizathu soba nawe uphila kungenxa yomntu lo unguwe ungabonakaliyo. That is why amaXhosa athi xa ethethayo ubani usishiyile. Bangatsho njani bathi ubani usishiyile kodwa nanke umzimba wakhe samngcwaba? Ngoba bayayiqonda le nto inguye yile ingekhoyo. Ngoba ubomi bulawula kwamoya. Abona bomi bomanyanyani bomi bantoni bakwamoya. Nikhona bazalwane, kunelizwe elingabonakaliyo, but ala lizwe lingabonakaliyo lohlulwe kabini. Kunelizwe lokukhanya, kunelizwe lobumnyama. Nikhona bazalwane, and aba baphila kweli libonakalayo abaphili nje kuba bethanda uphila. Kuyaxhomekeka into yobana ukuphila kwabo kulawulwa kweliphi na icala. Licala lokukhanya kwelingabonakaliyo okanye licala lobumnyama kwelitheni kwelingabonakaliyo. Sihamba kunye bazalwane. Amen. And ukuba abantu abakaziqonda ezi zinto bazawusoloko bengamaxhoba kwebubomi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nokuba bengafuni uzikholelwa ezi zinto, amen. Ndamangala ndiye kwenye indawo kuthiwa seTakastad, ndikhumula sithandaza nomntana phaya. Amen. Ithethe imimoya engcolileyo ithi imfake iphela lo mntana mangamameli. So xa simthandaza simbeka izandla literal lo mntana wagabha amaphela. Khawundibuze into yobana amaphela ebehleli, mntana wakhe watya amaphela bome uzanda atya amaphela. But umbuzo ngambuzo ebehleli phi? Yayibethena hayi? Then ndayiqonda manyani iBhayibhile inyanisile xa isitsho into yobana kunelizwe elitheni elingabonakaliyo. Liyaphila limanyanyana. Praise the Lord. Ungabona umuntu izinto zakhe zingahambi kakuhle kanti izinto zakhe praise zilawulwa kwelingabonakaliyo. And ukuba aside silawule kweli yalingabonakaliyo sawusoloko singamaxhoba kweli libonakalayo.
noko isixhosa sam sisekhona. Amen. Amen. Incwadi kaYakobi chapter 3. Amen. Uverse 1 uthini? Not many of you should become teachers. Uthi kusixhosa mawethu masingagagameli, amen, ukuleqa ukufundisa sonke. Sayitolika isixhosa. Masanga. My fellow believers. Zintanda musani ukugagamela ukufuna ukufundisa nonke. Because you know that we who teach will be judged. Uthi kuba kaloku niyayazi nina abafundisayo nakugwetywa ngqongqo kunabanye. We all stumble in many ways. Uthi sisonke singabanye ngabanye siyayenza impazamo. Anyone who is never at fault in what they Kodwa kulo ungaphazamiyo ekuthetheni, is perfect. ugqibelele. Lo ungaphazamiyo ekuthetheni utheni? Ngamagama ngokaThixo ukugqibelela kuxhomekeke kwindlela ulwimi lakho olunqasha ngayo. Kodwa kulo ungaphazamiyo ekuthetheni ugqibelele. Ukuze kanti ugqibelele ungaThixo kumhla ungaphazami ngezinto eziphuma phi emlonyeni. Naw ndifuna ukubonisa le nto abazalwane. iBhayibhile actually uYesu akufikeni kwakhe ufike wazobonisa abantu ubomi obutsha. Kobu bomi obutsha uzobaxelela ngento entsha ekufuneke bengene kuye. Le nto lena yabangela ubana kwa uNikodima angamqondi uba uthetha ukuthini xa esithi Nikodima ndithi kuni kumele uze uzalwe ngokutsha. Naxa umntana kweli libonakalayo esandokuzalwa into elandelayo elindelekileyo bafuneka afunde uthini ukuthetha. Nawe nje emvemba uzelwe ngokutsha kubalulekile uba mawufunde uthini ukuthetha. And umntana akaveli nje azifundele uthetha, umntana uyafundiswa nothini nokuthetha. Ingxaki abantu naxa bezelwe ngokutsha akhange bafundiswe ukuthini ukuthetha, as a result basebenzisa ulwimi labo ngokuchasene nabo. Basebenzisa ulwimi labo ngokuchasene utheni? Now ufuna ukuqaphela into ngomntana. Have you noticed that umntana yonke into ayithatha ngesandla sakhe uyisaphi? Ngoba akakwazi kwehluza. Uthi uba yonke into ayithatha ifuneka iyephi? So semaplazi nabazalwa ngokamoya abakwazi kwehluza. Zintoni ekumele baze bazithethe, zintoni kumele bangazithethi. Ababazi ubungozi bezinto eziphuma phi emilonyeni yabo. USathana ke waze wathatha ithuba ngaloo nto wasebenzisa ulwimi labazalwane ngokuxhasene nabo. Impumelelo yakho ikude kufuphi kodwa kuxhomekeka indlela othetha ngayo. Ukuba kufuphi kwakho nobukude bempumelelo yakho buxhomekeka kwindlela ulwimi lakho olunqasha ngayo. Lena ndithethayo aliza kuzothetha for uba nive kamandi njengomntu othetha ecaweni. Imanyani le nto. Isiqondo imanyani niyayazi le nto. Xa sithetha bepulpitini ivele bathi siyazi ngoba noba ungayi exhweleni likunika iyeza lizawuxela into yobana vuka ngenzulu zobusuku uhlamba uthi deda bumnyama uvele ntoni. And uba unowathetha loo mazwi uyayazi bakho nto iza kwenzeka. So uyafana ubhatalela ukuthetha kwakho. Ngoba kuthiwa inamandla amanyani le nto kutheni ungavasi ogqiba isebenze? Why ilinde ulwimi lakho? Bakhona abantu basemotherwell. Abantu bomnyama bayayazi amandla antoni olwimi. Bathi xa sifika sinifundisa nivele nisithathe izinto khaphukhaphu. Hallelujah. Hallelujah. Ibe ke lo ungaphazamiyo ekuthetheni utheni ugqibelele ngoba qhubekeka. able to keep their whole body. Uthi kuba uyakubamba wonke umzimba wakhe ngokupheleleyo. So uyabona into yobana even nezinto ezenzeka emzimbeni wakho ziyakwazi ubuya zitreyiswe elwimini lakho. No wonder naxa uya kwagqirha into oqalisa ugqirha ndiyagula athi khamisa ndibona. Oogqirha bahamba bafumanisa into yobana esi sigulo silapha kuwo singafumanisa nto phi apha elwimini lakho. Oh Nkosi yam. Amen. I-spiritual health yakho ubume bakho ngokamoya buxhomekeke kwindlela ulwimi lakho olunqesha ngayo. Abanye benu bayagula ngokamoya, abanye benu bayafa ngokamoya. Xa ufika ke ngoku kumhloli, kumxilongi womoya, uvela uthi khamisa ndibona. Hey! Athethe izinto mother wena. Xa ufika kumxilongi,
phakathi kumakhelwane bakhona abaxilongi bakamoya. And abaxilongi bakamoya, praise the Lord, abaxhomekisi nje kwiinto eziphathwayo. Xa bekujongile bathi khamisa sibone uthetha njani lo mntu, ngoba indlela ethetha ngayo iveza ubume bakhe bukamoya. Ngoba uthi kuba uyawubamba ngokupheleleyo wonke umzimba wakho, amagama zonke izinto ezenzeke emzimbeni wakho ziyakwazi zijongwe kanye zitreyiswe back kwinto ephuma phi elwimini lakho. Le nto uyithethayo ngomlomo wakho iyakwazi uchaphazela umzimba wakho. Abanye abantu abaguli baguliswa lulwimi labo, basoloko uyaqaqanjela umlwimi wakho. Ingathi ngomnye umtata kadadibana naye sesemsebenzini, praise the Lord, sikhwele ilifti sobabini, molo nyana unjani, lithi anamkulula kuba nzima xa uzithwalelwa, wandijonga ngathi ubona isiporho. Yena ayikhala ngempilo enjani le, ngoba xa wabuza bona tata wena unjani, hayi nyanam sibityele ezibhulukweni ngaphandle kwendlela lapha eMotherwell siyaphela. Yabona la maphara abantwana babhizi babulala abantu phaa, ungezuva ngandim ngomso. Yabona lo mntu akazange afundiswe indlela yothetha, uyazirhintyela ngolwakhe ntoni ulwimi, everything ephuma apha kuye ihlenje ithetha negative. Uthi wamjonga lo mntu nyani uyasokola kanti usokuswa lulwimi lakhe. Bathi sibhityela phi? Omnye nditsho eteksini, unjani nyani, nokulula mama mbanzima xa zithetha, hashe mthethiswa bubumntana, awukakhuli mntana uzawubona. Caba ukhula funeka uhlenje uthetha kakubi, bona umdala ke ngoku. Oh my God. Umdala ngoxothelo lohlobo. Nikhona bazalwane? Amen. Ndikuxelela inyawo sozuxokisa. Abanye abantu abaguli baguliswa yintoni? Lulwimi labo. Baguliswa babotshwa even kwa ii-cells ezi zakho, amajoni omzimba. Xa usithi ngomlomo wakho ndidiniwe, zithi cells uthi udiniwe zenze ukudinwa. Ndilambile, athi amajoni omzimba uthi ulambile, ehle onke amajini ane-responsibility ocreate ukulamba, enze ukulamba eswini sakho. Umzimba lo wakho ureacta kwintoni? Umlomo wakho. Nikhona bazalwane? Amen. Zintoni ezi zinto ziphuma emlonyeni wakho? Uthi kuba uyawulawula ngokupheleleyo umzimba wakho. Enkosi ngokumamela. Ukufumana ngakumbi imfundiso, vele uqhagamshelane nathi kuWhatsApp kule nombolo ithi 063 683 3466. Ungalibali ukubhalisela itshaneli yethu yeYouTube kwaye ucofe ukwabelana ukuze usikelele abanye.